l'ascension. Où vont-ils? Leurs bâtons, aux parois du sentier, ont fait crier le roc sous le brûlant acier. Ils montent. Le Val fuit. De nouvelles vallées, sous le mont qui s'écrase au loin, sont dévoilées. Ils montent. Les sapins de silence et de nuit voilent le front désert de ce plateau détruit. Ils montent. Des rochers la masse ténébreuse, en spirale se tord, en abîme se creuse. Tout alentour du pic où s'impriment leurs pas. Dans leur fuite, ils ont peine à deviner. Là-bas, et le chalet qui fume au fond des pâturages, et les vallons étroits des verdoyants alpages, et l'érable plaintif, les grands alisiers, et ces lits de rochers vêtus de framboisiers. Le lac au bord fleuri, dans la joue qui se voile, ouvrant sa nuit d'azur où se couche l'étoile. Réfléchis sous leurs pas les rochers en enfumés, et les neigeux sommets que l'aube a rallumés. Ils planent dans les airs sur cette onde limpide, et dépassent bientôt dans leur course rapide les dômes souriants des monts inférieurs, où rampent les bosquets des rosages en fleurs. Dans l'or voilé des cieux, la paix des rêveries rayonnait au sommet de ces hautes prairies, et le vent vif et pur des glaciers d'alentour, ravissant des parfums à ces déserts d'amour, errait sur les gazons. Plus haut, du pin sauvage, fatigué de gravir par-delà le nuage, la grande pyramide aux flancs secs, dépouillée, à l'abîme éperdu dans ses bras éraillés. Pour eux, ils vont toujours. L'horizon s'ouvre immense. Il se gonfle, il se perd, et toujours recommence. Confus, inépuisable, il s'enfuit, reculant, l'orageuse étendue au flot étincelant. Les monts sur les monts s'accumulent sans cesse. Le haut plateau succède au plateau qui s'abaisse, bordant de ses créneaux lugubres, désolés, les horizons de neige au clair azur mêlé. Le glacier, qui se roule en vagues cristallines, allume au feu du jour ses verdâtres collines. Un vent glacé se lève, et du subtil chasseur, le manteau dans les cieux palpite avec fureur. Leur visage pâlit et se ride à la bise. N'importe, ils vont encore. La sommité s'aiguise, le roc pyramidal s'effile sous leurs pas. Et, de ces flancs neigeux, s'ils regardent en bas, c'est la terre sans borne où tout fuit et s'azure, et l'ombre, gravissant la neige unie et pure, semble un voile éternel dont Dieu va recouvrir le néant sous leurs pas. Et quoi? Toujours souffrir pour contempler des cieux la figure du monde, dit la barde tremblant. D'ici jetons la sonde et regardons la plaine. Ami, ne monte plus. Du barde cependant les jours sont révolus. Ils vont encore. L'inexorable guide a fasciné sa proie, et, toujours plus rapide, de son chant mâle et fier le pousse en ses frimas. Oh, que la terre est belle. Eh bien, n'entends-tu pas, de ce grand piédestal où ton âme est lancée, sur le monde abaissé fait régner sa pensée, n'entends-tu pas, ami, le sublime concert? Le barde répliqua. Non, du roi des hivers, les grands ongles d'airain m'écorchent le visage. Mes yeux se sont troublés. Descendons, c'est plus sage. Poète, c'est donc là le fruit de tes labeurs. Vivre dans la poussière, offusqué de vapeur, pour expirer plus bas que la cime du monde. Sur le bord de ce gouffre où, pour jeter la sonde, mon esprit orgueilleux vole et va s'abîmer. L'homme, qui passe un jour, n'a que le temps d'aimer. De quel droit, près des cieux, porterai-je ma cendre? Vers la plaine et le bruit, laissez-moi redescendre.
cœur se glace à voir la terre de si haut. Oui, mais sa face est blanche et n'a plus de défaut, dit l'esprit. Et le rend dans sa grâce funeste, des yeux où se peignait un souvenir céleste. Courage, le seul manque est nous touchant aux cieux. Ranimé par son chant, le poète orgueilleux s'élève avec effort sur la neige épaissie. Mais le soleil penché sur la plaine éclaircie, comme une roue ardente au bras illimité, ses obliques feux d'or l'immensité. L'ombre se précipite, un chant des bois s'élève, cantique de soupir, musique d'un beau rêve, dont le ciel a bercé nos sommeils d'autrefois. On dirait dans la plaine ouïr les 1000 voix des archanges tombés, pleurant dans la poussière, qui, dans leur long regret, leur vaste prière, ensemble vers le ciel pousse un cri d'espoir. Vois, reprit le chasseur, Dieu t'accorde un beau soir. Rends grâce à mon amour, grâce à ma poésie, grâce au sublime élan dont ton âme est saisie. Sans mes ailes, poète, et qui donc eût plané sur ce monde à tes pieds aujourd'hui prosterné? Mais ils ont disparu. La neige fine et dure tourbillonne autour d'eux, dévore leurs figures, et le souffle âpre et noir qui siffle et les poursuit, les porte vers la cime et l'éternelle nuit. Et voici la limite, et l'Alpe étincelante, expire en rayonnant dans l'ombre mugissante. Au bord toujours plus froid d'un ciel toujours plus pur, les Alpes entassées en groupes fantastiques, les informes donjons et les dômes antiques de leur pâle cité qu'ensevelit l'azur. Dormant au fond des nuits, ces blanches Babylones, dans les champs éthérés découpent leurs remparts, et leurs portiques d'or, perdus dans les brouillards, sans bruit fume au loin sur ces tremblantes zones. Ce pic isolé tout vêtu de frimas se déroule sans fin de longs tapis de neige, étincelant parquet où le pied qui s'allège se met sans avancer, crie ne s'entend pas. Dans les ombreux vallons de la neige éternelle se plonge le chamois libre et silencieux. Voyez, rien dans la glace et le souffle des cieux n'a troublé le velours de sa robe Isabelle. Il s'éclipse, et bientôt sur ce pic écarté, pour goûter seul encore le bonheur de son être, dans les roses du soir il s'en va reparaître, aspirant loin du monde un vent de liberté. Cependant le chasseur, las d'un jeu qui l'accable, sans plus dissimuler son rôle inconcevable, du vertige entr'ouvrit les ailes de cristal, puis, étendant la main dans un geste royal, il désignait au bord d'une étroite vallée, au pied des monts fleuris, de noirs chalets peuplés. Du voyage, dit-il, tu me sembles lassé, et d'être ici, je crois, tu te fusses passé. Bien qu'un chanteur là-bas ne soit guère à son aise, viens donc dans mes vallons cueillir aussi la fraise, tendre une main de frère à mes sylphes légers, sur la verte pelouse au milieu des rochers. Si tu savais, ami, que la nature est belle, lorsqu'au creux du vallon, la lisier pâle et frêle, sur le bord de mes lacs roule son chant du soir, et que là, dans les fleurs, nous allons nous asseoir. Alors, du val d'amour nous chantons le mystère, de parfums et de fleurs nous arrosons la terre, et sur ce grand autel, au Seigneur consacré, pour lui, nous cultivons le calice doré de l'anémone. Au pied de notre robe distille des gouttes de cristal parmi le bleu myrtille. Ah, viens, si tu savais qu'il est de volupté à sonder en secret la terre et sa beauté, à vivre devant Dieu d'amour et de silence, d'extase et de repos. Puis le vent nous balance dans nos
robe d'azur au miroir des lacs frais. Sous les rocs buissonneux, à l'ombre des forêts, en juin, nous cueillons d'immortelles pensées, et nous tailles de sylphes au bruit des eaux bercées, sur la mousse profonde, effleure dans le val des vieux bois jaunissant le tapis automnal. Il dit, l'œil du poète s'exalte et s'égare, puis la voix du chasseur redevient la fanfare des torrents, des forêts, des glaciers et des cieux. Son guide, triomphe et pourtant le protège, ouvrant le manteau noir étoilé par la neige. De ses plis ténébreux l'enveloppe sans bruit, et le poète errant dans l'éternelle nuit, de montagne en montagne et d'abîme en abîme, se berçait dans sa chute au gré d'un vent sublime.